So, guys, it's harvesting season. See, such a beautiful view. Wow. So, I will be enjoying here today. This part is already harvested, already cut off. So now remaining this side. See, whoa. Okay. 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 So you will be cook. Have to open this. Wow. Hello guys, I'm in the field and going to enjoy, it's harvesting time. So yeah, so get ready, stay tuned. Hugu. Nyok ka ma mui man bu ha te ha piang ni ngo bu ya. Ka piang wang te. Ka piang ya sa la na mui man. Ni ku cha lok le ma. Ta su nyu ya na ta bu ya ka hau piang. Sui ta a sem yang ya a mai. Ta ta i ja ku mui man na ye. So I have to collect all this thing. I have to keep it here and Hello guys, it's very hot, sunny, but yeah, I'm just enjoying this life. It's tired and yeah, but I'm just enjoying. It's good. Yo, chipao. No. Going back now, guys. Thank you so much for watching. Stay tuned for more.